Pujilah, pujilah, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Pujilah, pujilah, haleluya. Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus, jamita tuminggu 12 dung Trinitatis, manang tuminggu tanggal 4 September tahun 2022 on, ima na tersurat di pesalmen biddu 130 sia, mamuka sian ayat 10 pitu, jala marhaujungan di ayat 24. Songono mahatana disi, laos tapai hutihu ma. Dibaheni masai arga situtudo akka pikirammu diau, ali di bata. Jala masai toropdo bilanganna. Tungsura naing rajumakku, tumorop do nasida sian horsik. Molongo tau, tong dope au di labung mi. Aut dibunuh homa nian parjahati, ali di bata. Jalahamu alia kabawa, si sok-sok mudar. Pasurut tamuma sianau. Nasida akka nama naringoti ho mabahen sireheon. Marsini yang do akka alom madok kuarmu. Tungso hagigi honokku ma. Ali jahuba, akka nama kagigi hokko. Tungso marbias-bias maau mida akka nahehe mangaloho. Tung nasuddo gigi ni rohakku di nasida, jadi musukku do nasida. Sulikit maau wali debata, jala tadda rohaki. Uji maau, jala tadda akka pikiraki. Jala ida, manang tungadong lapang hapor suhod di bagasanau. Jala tugu au di dalan saliling-lilingna. Ido yang gosahatna. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Sian Raja Daud do turpuk ni pesalmenon. Imana manaringoti huaso ni debata nau boto saluhut. Dangadong nahulip di debata. Patar do luhut na dia dopan na. Manang na di dia pehita di boto debata. Songon Raja Daud. Di bagasa torang niarian, manang di bagasa kolom ni borngin. Di boto debata. Pamatang na tarida doho roha na buni sisongoni luhut na pikirata. Sudido patar diadupan ni debata. Patardo diadupan ni debata. Nang pe so pinabua na di bagasan rohata. Songoni di patuduhon Raja Daud parti na daan na di debatai. Debatado nau boto saluhutna. Damang dainang, songo dia do pangatusyota doho pakorhon ni napatar do luhut na dia dopan di debata di bagasang ulut tahun. Molo saluhut na do patar dia dopan ni debata, gabi mabir do jolma dungi mangalului inganan pertabunian. Manang madok mauliate, di siala saluhut na do patar dia dopan na. Damang dainang, di barita homma na adong do suami istri naung liling marsitadaan. Sian hatihan amar dongat-dongat do penasida ujudi haposoonna. Di boto amat taidoa kahasoloman ni inatai. Molo mangat tojuhu manuk nasida. Patna habongna. Ido na say somal di buah inatai ditiki na mangani nasida. Saha dinaung namar rumah tangga nasida. Say somal na do pat dohot habong ni manuki di parsauliho ni natai. Saat maditiki na naing ulang tahun pernikahan nasida napa 25 tahun. Dido amat taima. Sugo naing ulang tahun pernikahan tanama napa 25 tahun. Las itu tuh rohaku di parsare piyota. Di syalani naing malihonok kutuho kado spesial. Songot tadda ni mauliate ni rohaku na mardonga kita naung rapita sahat tunuain. Ubegi sa dipikiri na taima. Aha mana naing lehonon ni amat tanah nagabikado tuibana.
Laos saya dipikiri iba nama di bagasar rohana. Dapok matikina di pasaha amat taima kadunai. Las rohanina taima jalo. Huhut suku-sukun dui sini kadui. Dibukai na taima kadui. Jala di ida may sina. Pake pak ni manuk doho habong nado di pasahat. Tangis tariluy na tay. Dung di ida sini kadui songoni. Roma matay di dokma. Unang pola tangis songa jaloy. Ala huboto do hasolomamu. Imatadda ni holokku. Lem tariluy na tayo bigi. Dido ina taima. Songoni maliling na rapi tanaong marsitadaan saha tunamar rumah tangga 25 tahun. Sasitong nadang lomorohaku mangat topak dohot habong ni manuki. Alay di rohaku bohama asa taruli ho dia kasibu ni manuki. Alahu bereng tung masay tabudo ho mangaton juhu manuk na marsibuki. Tarhalomong mamatay. Di ida songonido PHP balga ni holong ni natay tu ibana. Sape di oro minatay do mangaton aka manuk na marsibuki. Damang dainang. Si putih hotta siya saritoy. Dang tarbahin ni jolma boto sa luhut na. Tarbatas do parbinotuan ni jolma. Unakon na sutarida. Haruna tarida pe dang sudiat tu satta. Di salanima do moliate mahita ala adong do debata. Laos ibana na punahita. Debata ina boto sa luhut na jala na manad dahita. Di boto do lomo ni rohatta. Takas do dia tusina di baga sa pikirata. Sa luhut na do patar dia dupan ni debata. Dang adong na buni, dang adong na hulip, dang adong na wuy martabuni siya debata. Molo sa luhut na do patar dia dupan ni debata. Dalam tapahobar mangulut tatulomo ni rohana, unang magabeluja hita manabunihon hacahatotta. Tagonan taokkuhoni jala tapasiding ulut ta siya kajahatoni. Dakolan hajahaton na taula, na tariday, doho do rohana jahat. Isarana sakap-sakap na sudinggan, termasuk mahotel, hosom teal elat doho lati. Ay soholan pabahenan nani ida ni debata. Doho do tu pikiran, sahat turoha parbagasan situtupi, luhut na patardo diadupan ni debata. Molo patardo sa luhut na diadupan ni debata. Dang pakeot tabe lomo ni rohatta. Alay lomo ni roha ni debata nama si pasauton. Jala tapangido matu debata, songon na pinasaha ni Raja Daud di bagasa pasal menon. Suliki maawali debata, jala tadda rohaki. Uji maaw, jala tadda akapikiraku. Jala ida, manang tungadong lapang hapor suhod di bagasanau. Jala tugu au di dalan saliling-liling na. Tumaddaad do debata di hita, sian hita na manadda diri tasad diri. Damang dainang, ditiki mahasiswa kami, masuk matu sada organisasi na margoar Gerakan Mahasiswa Kristen Indonesia, manang GMKI. Dipatupa maper, artina masa perkenalan. Di sini bahem masa ada kegiatan na margoar pembongkaran mitos diri. Disukuni madisi taringo tu panadaat tadi diri tasad diri. Mulai sian halubion doho haguguun, sahat tu hagaleon doho hahurangan niaka peserta. Dung si pululau ni disuku panitia mamuse tuaka pesertai. Apakah semua sudah menyampaikan 100% kelebihan dan kekuatannya? Sudido mangalusi, sudah kak? Dungi disuku mamuse. Apakah semua sudah menyampaikan 100% kelemahan dan kekurangannya? Hampir dosude madok, belum kak? Sianida mang dainang, boto otama tung masay maol do hita pasahaton akahahurangan do hagaliotta.
Sai marusaha do hita menabunihon nak kahagaleon do haurangatai. HP mo lo ni bilang-bilangan gubodangat do hagaleo do haurangata. Sian halubion dohot hagugu utai. Di salanima madok mau lihate hita di debata nau boto jalana manadda saluhu hadiriota. Ditadda do hahurangat do hagaleotai. Asa pargugu onna hita. Ditadda pe halubiota do hagugu tai. Asa pakeon namai patu pa akan nahinalo mohon. Damang dainang songonido na masa di si Daud. Ditadda Tuhan ido si Daud. Takas do diboto haguguon doho halubian na. Jala takas do diboto di dia hagaleon nang hahurangan. Di panadaon ni si Daud na takas di debata na boto saluhut nai. Di pasaha ibana dirina tu debata. Asa debatai dinalaho marguguihon ditiki roha galion. Asa debatai dinalaho mamake ibana. Dinalaho patupahon ganup nasa halubian nang gugunay. Alanita patulus marohat tapasahat diri tu debata. Asa dibagasan panugunuguon na hita mangulahon nasa nadinggani. Jala asa dipargugoy hita disaluhut na nasa hahurangat doho hagaliota. Unang mabiar hita martabuni. Aida ngadong nabuni siya nadupan. Patardo hita diadupan ni debata. Di siala ni mangulu mahita di siha pataran nai. Asa pasu-pasuon na hita. Ay dido tuhad debatado tu hita. Natar surat di Jeremia 20 ayat 10 sada. Ay nunga takas huboto sakap akana husakapi. Taringot tuhamu. Ninna jahuba. Sakap hasonangat dotahe. Dada tuhamakuan. Asa au mangalehot tuhamu ujung nahina hangalutomuna. Tuhan debata nau boto saluhutna. Ima nama masu-masu dohot nama ngaramuti hita. Amin.